Ҫулталӑк вӗҫлениччен виҫ уйӑх кӑна юлчӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗреймелле унччен. Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем паян правительство ҫурчӗ комиссин ларӑвӗнче тӗп пулчӗҫ. Лару пуҫланнӑ май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин 10 ҫул каялла Бесланти шкулта пулса иртнӗ хӑрушӑ самант ҫинчен аса илтерчӗ. Террористсен айӑпӗпе вилнӗ 334 ҫынна асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Правительство комиссин членӗсем паян чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен пӗрремӗшӗ Чӑваш Республикинчи аварисен шайӗ еплерех пулни. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин автоинспекци управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Олег Федоров ятарлӑ доклад вуларӗ. Унта вӑл ҫичӗ уйӑх хушшинче пулса иртнӗ аварисемпе шар курнӑ ҫынсен шучӗпе паллаштарчӗ. Кӑҫал республикӑри ҫулсене юсав ӗҫӗсене ирттернӗ, ҫын каҫмалли вырӑнсене сарӑ тӗспелен сӑрлама пуҫланӑ. Анчах ҫакӑ пулӑшман тесен те юрать. Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех 98 ҫын ҫине машинсемпе пырса ҫапӑннӑ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр районсенче ҫул ҫинчи паллӑсене тӗрӗс мар лартнӑ. Ҫавӑнпа та аварисем пайтах пулнӑ. Иван Моторин Чӑваш Енри районсенче ҫул ҫинчи йӗркелӗхе ҫирӗплетме хушрӗ. Чӑваш Республикинчи информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацин министрӗн ҫумӗ Любовь Шимарина Хаҫат-журналсенче, радио тата телевидени эфирӗсенче час-часах ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсем ҫинчен асӑрхаттаракан хыпарсем тухнине ҫирӗплетрӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулсемпе ача сачӗсем умӗнче ҫулсем ҫинчи пӑтӑрмахсене асӑрхаттаракан плакатсем те пур. Анчах общество хӑрушсӑрлӑх центрӗн ертӳҫи Альберт Ильин ҫакӑ ҫителӗксӗррине пӗлтерчӗ. Унӑн шучӗпе паянхи кун шкулсенче ОБЖ предмечӗсене тивӗҫлӗн вӗрентмеҫҫӗ. Программӑна интереслӗрех, ачасемшӗн илӗртӳллӗрех тумалла иккен. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев.